malo drugačiji trajekt. Iza mene Split. Krećemo po Draču. Avantura nova. I Brač. Ovdje nisam bila od 1986. godine. Srijeda navečer na Bolu, saznam ja da je večeras nešto ko ribarska noć, ali svaku srijedu. I svega blaga Božjega. Navodno je večeras i muzika i ples. Dobro, moj muž neće plesati, ali šetnja do Zlatnog rata, pa malo ćemo slušati i muzikice. Ponekad, eto, zakasnim na Zlatni sat, pa sam ovog puta zakasila na Zlatni sat, na Zlatni rat. Ali sam tu. Možda ipak nisam. Ljetna noć, Bol, Jadran, sezona, muzika. Znaju kako je u raju. Kako je u raju. Dali smo si rožatu sad jednu. Ajde, vrati se. Neće pa neće. Oće, mora. Svi drugi stanu s tim. Opjevam, ja samo sviram, ja nemam razlog da se živciram. Jer kako se pričaš, ovo je dobro, nije to šala, nije šala. Od života moj, od života moj, od života moj, zašto dala si mi ti samo praznu bol, samo praznu bol, samo praznu bol. Ima lijepog nakita. Dobro večer. Vaši sam stavila sa strane. Dobro, super. Jesu već, evo mučo. Bye night.
života. Ono kad ideš na jutarnje kupanje, a sve prazno. Samo jedan čovjek, a divota. I gotovo je rano jutarnje plivanje. Tijelo se je probudilo. Sad je na redu mozak. I autobiografija Ičaka Dizisa. Ponovno me taj čovjek oduševljava i potvrđuje da naša prošlost ne određuje našu budućnost. Svaki dan je novi dan za novi početak i za cjeloživotno učenje koje nema alternative. Hvala što ste gledali ovaj vlog. Pretplatite se, lajkajte, dijelite, komentirajte, uživajte u ovom mjestu. A ja i dalje uživam u Bolu na Braču i krećem dalje. Doviđenja. Rovinare, oh no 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 no, oh mia bella mora, no no mi lasciare, non mi devi rovinare, oh no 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 no. I to je bilo to.